He dengan-dengan saq beriman, tama ke dalem silem. Apa kenan silem bahasa Arab? As-silmu bima'na sulhu, bahasan ulama. Mbe kenan silem? Tedamai, mun tengaku jari dengan Islam, dendeq tegirang besiaq. Panjak saq ticanin kesulitan leq dalem irup. Sai ndeq bermasalah angkati mate. Raten tebedoe masa kesulitan anu. Araq saq masalah jalan anak. Sekediq-kediq pes. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah, wa man yudlilhu fala hadiya lah. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wanshur wahfaz wa ayyid nahdatal watani fil alamin. Bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Qala Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi wa huwal Qur'anul Aziz. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahul aliyyul azim. Amma ba'du. Yang sama-sama dewek pelungguh sami cintai, hormati, dan muliakan. Dane-dane al-muhtaramun, seluruh para asatid, dane-dane para penglingsir ugama, dane-dane para penglingsir masyarakat, dane-dane para penglingsir adat utawi pengurus inti masjid tercinta sekaligus majelis taklim tercinta dewek pelungguh sami, yaitu Masjid Nurul Adab, Majelis Taklim Nurul Adab saq araq leq Sunting, nggih. Khusus mewakili dewek sebut tanpa mengurangi rasa hormat adinda tiang dane Ustaz Soleh, seluruh kaum muslimin muslimat, hadirin hadirat, jamaah laki bini rahimakumullah. Pertama-tama, para jamaah senamian, sebagaimana dewek pelungguh sami maklum, ma'ruf leq diriq dewek pelungguh sami araq kalimat saq solah mulia istimewa, teparan kalimat tahmid, niki sebagai bentuk manifestasi perwujudan rasa syukur dewek pelungguh sami kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq mbe Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun icanin dewek pelungguh sami berbagai macam, antara lain nikmat niki nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, raga-raga dewek pelungguh sami, Sehingga alhamdulillah wa syukurillah, pulih dewek pelungguh sami dengan niat lillahi ta'ala. Walaupun leq masa waktu saq pada sama, nggih, dewek sami niki dalam keadaan sangat-sangat sibuk ruan, nunasang. Sibuk tetawen ndeq niki, nah. Mulai naraq batur ngampar. Mulai naraq batur apa malik? Lowong. Leq dalem kesibukan dewek pelungguh sami jamaah niki araq nilai istimewa. Kembeq ni ampoqn berat laloq sembahyang subuh, contoh. Ande naraq beketuan ni. Napi siq berat sembahyang subuh? Gerak. Tetu taun ndeq? Telih. Nih. Nih subuh niki. Subuh inti saq wajib. Araq dua rakaat. Dendeq subuh doang jamaah. Rakaatail fajri. Ngendika dua rakaat sendeqman qoblal fajri. Sendeqman sembahyang khairun minad dunya wa ma fiha. Bagusan pahalan dibanding apa saq araq leq dunia dit apa isin leq dunia niki. Ruan kebeleq pahala keistimewa sembahyang sunat niki, apalagi sembahyang wajib. Semakin beleq ruan cobaan dewek sami, semakin berat ruan amal ibadah niki, dewek sami yakin bahwa semakin istimewa nilai. Berembe, yakin de niki? Angkaq biasan lamun hadir majelis taklim jelap tengantoq. Berembe, jamaah bini? Jamaah laki? Nggih, biasan. Kadang wah tengantoq, wah ten. Biasan mun hadir majelis taklim, nggih, konsentrasi menurut penelitian araq sejam paling ngoneq. Lamun wah liwat sejam jaq mulai telikat. Atau lain-lain lon tese kira-kira. Tetu taun ndeq, Ibunda? Maraq niki. Pada dit jamaah laki, ampura, lamun hadir salat Jumat. Kebanyakan dewek sami ni jelap tengantoq taun ndeq ni saq laki. Coba tang beketuan. Keleleq nayan. Kembeq kira-kira, nah, lamun araq beketuan jamaah laki ni. Kembeq lamun tekaryang segala macam kebajikan, hal-hal saq solah positif nilai, hadiri majelis taklim, tahadir bejumat, dan lain sebagainya, jelap tegati ngantoq, mele mesare, mele pirem, tenang gati idap. Ternyata araq jawaban leq lain. Mangkin, nggih. Napi pengendika Rasulullah? "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah." Mun araq satu kelompok dengan ndeq bina maraq dewek sami mangkin jamaah berkumpul untuk hadir majelis taklim, nggih, tengaji bareng-bareng indang dane tuan, terus araq tuan guru baca ayat, baca hadis, jelasang para jamaah dan lain sebagainya, nggih. Wa yatadarasunahu bainahum. Enten cukup laguq pelajari nengkeq ruan ayat Al-Qur'an niki. Pelajarin bahas nengkeq tentang hadis niki, tejelasang jamaah, tejelasang masyarakat. Illa nazalat alaihimus sakinah. Wah, tejanji siq Allah leq laeq. Yaq ticanin tenang, ya ampun, tejelap ngantoq. Rata-ratan araq batur penyakit. Mohon maaf. Nu nyakit gati mun sekat pirem. Tetu taun ndeq? Karena lueq beban pikiran de jamaah. Laguq mun hadir ngaji jaq mulan tejelap mele rere. Kembeq? Karena ticanin teketena lupaq tekeq utang tejulu. Bareng entah uleq ingat tekeq malik. Nah, sareng-sareng dewek sami mangkin alhamdulillah nggih jamaah. Dua macam nikmat niki sulit gati bareng temang, Ibu. Saq dua niki. Mbe iya? Pertama nikmat sehat, saq kedua nikmat sempat. Araq leq dewek sami niki ticanin nikmat sehat, sempat ndeq ticanin siq Allah. Nikmat. Sehat laguq menghadiri majelis taklim kadang ndeq Kira-kira tetu niki. Kebalik malik, araq enti canin niki siq Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat sempat laguq sakit. Laguq alhamdulillah dewek timaq tang sakit mangkin hadir. Kembeq karena rindu dait kangen dang ojok pelungguh sami. Yang besemeton secara agama. Silaq kangen ojok tiang ni jamaah bini. Tetu. Mbe buktin? Sengaja ndang adeq desaq semangat. Adeq saling tunah, saling ka. Ciri khas dengan Islam, ni jari pelajaran tu jemaah. Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Mun tengaku jari dengan Islam, adeq selamet semeton jari nteleq puni-puni. Raos, gosip. Ikan de kenang gosip, Ibu? Gosip. Komentar. Wa yadihi dait tindakan dewek sami. Jari lamun tengaku Islam, dengan Islam niki manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kaffah." Eh, dengan-dengan saq beriman, tama ke dalem silem. Apa kenan silem bahasa Arab? As-silmu bima'na sulhu, bahasan ulama. Mbe kenan silem? Tedamai. Mun tengaku jari dengan Islam, dendeq tegirang besiaq. Sai girang besiaq? Teberajah mangkin, ya, nggih. Mun tengaku jari dengan Islam, dendeq tegirang besiaq. Nu ciri khas jari dengan Islam. Dendeq tegirang besiaq. Saran tegirang besiaq, jamaah ampura, amarah doang kadu, tetu doang deh. Bareng ngoneq-ngoneq, saq ndeq ie tuni jari kira-kira ni. Saq mule ndeq tie eaq sugulang, eaq tuni jari ie sugulang. Ie jari saq mule ndeq nuah gaweq batur, payu ie gaweq gara-gara unin ite. Kembeq karena saq kuasai dewek sami niki amarah, unin teparan amarah. Dewek sami niki ndeq terkontrol. Mu berembe solusi lamun terjadi leq dewek sami, antara lain mun dengan girang sili, adeq jelap pelai lalo bait aiq udu, dendeq bait bate. Nggih. Paham dah Ibu ndak? Jadi maraq niki. Tang ngelingsir adeq sareng-sareng bersyukur dengan ucapan kalimat tahmid, alhamdulillahi rabbil alamin. Ampura jamaah. Suaran dewek berubah niki, tensi tang mangkin 80 jamaah nggih. Jari tang nunas doa leq pelungguh sami. Nggih. Jari sangat berharap tang pelungguh niki kan ndeq tuan guru, biasa nggih. Laguq iniq mandian doa pelungguh siq tuan guru. Paham dah niki? Jari hakikatnya tuan guru ndeq tuan guru pada sebenar. Tuan guru ndeq tuan guru pada mun hakikat. Cuman tuan guru tugas nyampeang. Nah, jari mun nyampeang tuan guru, mun sida demen apa saq sampeang tuan guru, sida terima. Lamun sida ndeq demen, dendeq terima. Laman solah laguq mun ndeq demen, selaman solah, wajib de terima. Lamun araq merasa tersindir, kanggon komplain langsung. Sangke sindir ke tuan guru, nembe tadah. Daripada tiaq tedok-tedok, tie jaq nyindir-nyindir pegawean tuan guru tie ndeq abot ke aku jaq. Nah, dendeq. Karena sai-sai hadir majelis taklim, wah tujuan niki, manintaqala liyata'allama ilman, ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi qabla an yakhtuwa. Sai-sai sengaja baruq tu mungkin nggih. Pengkolan nggih. Araq dengan toaq keluarga lampaq. Kaya lampaq. Bejuluan tiang dateng saq berangkat leq Gelondong. Kena montor gadun kan. Silaq siq luar biasa. Saq kadu montor mauq pahala, saq kadu nae mauq pahala, saq kadu imam mauq pahala, laguq ndaraq bani coba pade. Araq neq bani lampaq kadu imat. Selapuq mauq pahala kembeq jamaah. Karena melalui majelis taklim niki syukur tesai-sai buka majelis taklim. Ndeq kanggo talu ate. Ndeq kanggo merasa bersaing saq ndeq iya lagu. Mun bersaing saq solah jaq kanggo. Semakin menjamur majelis taklim, berarti semakin merasan tebedoe tanggung jawab. Tanggung jawab untuk napi? Yaq tesareng-sareng niki mendekatkan diri kepada Allah, yaq teberajah ilmu ugama, agama Islam. Sila agat jamaah salawat dan salam dengan ucapan salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Senen teneman dewek lanjut jamaah niki araq tulisan nggih. Eta anu niki nggih, tunasan. Ada yang nggih. Doa untuk yang mewakafkan tanah niki untuk bangunan masjid, masjid tercinta dewek sami nggih. Atas nama pertama almarhum Haji Sanusi. Saq kedua almarhumah Ina Alisah. Saq ketelu almarhum Haji Sarafuddin nggih. Mudah-mudahan beliau niki secara khusus saq telu niki nggih dicanin insyaallah subhanahu wa taala bahagia leq dalam kubur nggih, terima roh, terima amal ibadah, tampunang segala macam dosa salah serta kubur beliau tejariang taman kebun surga, masuk surga bighairi hisab. Masjid niki, tanaq niki sebagai amal jariah beliau. Dewek sami saq ikut berkecimpung endah mudah-mudahan temauq paha. Dengan kerauhan dewek pelungguh sami niki jamaah, insyaallah ia solusi adin. Mangkin tang barang. Apa jaq temauq lamun tehadir ngaji? Nah, mun araq beketuan ya. Apa jaq temauq? Dateng-dateng congok, inem aiq, ngudut, bekeleleq, kanca tuan guru, apa jaq temauq? Nenten hanya niki jaq temauq jamaah. Ilmu nenten hanya niki malik. Saq jaq temauq ternyata jamaah, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al. Namun secara ilmu nahu, alif lam saq araq leq kalimat al usri teparan aran alif lam lil ahdi dzikri basan ulama. Apa kena? Dua kali tersebut kalimat usri. Fa inna ma'al usri yusra pertama. Inna ma'al us, araq alif lam apa kenan basan ulama? Salaq sekeq Ibnu Katsir. Berarti maknan setiap panjak saq ticanin kesulitan leq dalam irup. Sai ndeq bermasalah angkat imate. Raten tebedoe masa kesulitan anu. Araq saq masalah jalan anak. Sekediq-kediq pes. Araq saq jalan mentoa. Araq saq jalan ipar. Araq saq jalan menen. Macem-macem ruan jalan tecobaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq araq lain tujuan, yaq mbuktiang kualitas keimanan dewek pelungguh sami. Tao tendeq sabar. Saq aran sabar nuq jelap tucapang silaq. Silaq cobaq sabar dah base. Laguq jalani terapang ya sulit. Tetu dawan ndeq? Sabar. Ini yang tencoba. Bareh demen ite saq kena menu, kadang ite lebeq bejulu. Ikan kena lebeq. Nangis. Nuq jelap tucapang laguq penerapan sulit. Apa makna? Mun tejari dengan Islam, tejari dengan Islam saq dewasa. Dendeq sekediq-kediq, bareh nia nangis bejulu. Jamaah bini ndeq nyocok laguq rocet, jamaah laki nggih. Jari mun ndeq rocet jamaah bini, tanda tanya besar. Jari wajib hukum dengan nina remes. Nih, jamaah laki, dendeq de salahang. Wajib hukum jamaah bini remes. Karena lamun ndeq remes jamaah bini, ndeq selesai masalah. Berembe, kanda tetu tawan ndeq. Saq aran belanjan jelo Kemis harus detail dengan anu endah. Ni beling keji 10.000, ni beling 20.000, ni beling keji 20.000. Adeq saq sadu semaman. Mula laguq, side ingetang jamaah bini. Di samping wajib de remes, dendeq de laguq girang celepeh. Kelale jawab ini. Ni kadang makan lumbar pekan besen kak tuan. Sejam ampun dateng sunting. Payan celepeh julu. Tuh, tak mentah. Mun celepeh saq solah, alhamdulillah. Laguq dendeq sampai tebuka jalan, nggih, kesempatan diriq tebareh ngoneq-ngoneq celepeh, mun tebuka aib dengan lain. Nauzubillahi min zalik. Silaq para jamaah senamian rahimakumullah. Mun araq masalah tiang pelungguh sami nggih, mudah-mudahan tejanin jalan keluar. Amin. Ya rabbal alamin. Sebenarnya nggih, araq beketuan leq tiang. Tuan guru, tiang ni keras tang jadi dengan nina. Oh, bagus. Sida, Dinda, sama amam betang ketua. Tiang ada keras tang ketua. Oh, keras lawan keras, aneh bae. Sekali-kali. Ah, lain ndeq tekanggo tuan guru, nggih ndeq tekanggo. Karena mun api lawan api belawan. Araq wayan te jamaah, niki tang ceritaan. Mun Nabi laeq kance sebiniqan, kenyikan sili sebiniqan beliau. Contoh, andin cemburu Sayyidah Aisyah. Sebiniqan paling mesaq nedare laeq. Mun saq lainan jaq ampure. Wah janda-janda, balu cerite nggih. Wah balu doang. Sayyidah Aisyah doang ibunda mesaq nedare. Yang pun agak manja. Yang pun agak mun cara nane ndeq bau kurang apa aran nu, saq viral nane nu, pupuran saq nane nu. Skincare. Nah. Glowing. Apa-apa bagus nu. Justru mun niat dengan nina beskincare, adeq semakin beleq cintan semamat, beleq gati pahala nu. Ndeq. Mangkin. Nggih. Lamun ndaraq semaman teberdosan tetawan ndeq. Oh, ndeq. Dah berniat rawat muan sida. Ya Allah, eq sengaja pupur nane, ni niat. Eq sengaja bepupur nane, adeq solah siq tegitaq siq dengan, keremes, ndeq saq tekeriah. Adeq saq normal siq tegitaq, bangga nendengan, demen nendengan, bahagia ndemeng gitaq, pahala mauq. Cuma dendeq tegoda dengan doang. Nah, mun teberniat, adeq saq tegitaq empreh. Nangkah nu jaq jere. Maraq basen Tuan Guru Saleh, ila-ila doang. Ila-ila. Jere nu jaq nggih. Daraq Islam nu suruq ente bersih. Suruq ente rapi, suruq ente cantik, suruq ente ganteng. Cuman niat tekerisaq. Dait taoq tekoloq endah perlu tegitaq julu. Ni kadang leq julun semama abot gati bepupur. Papah leq peken jaq, saq mula menuntam mendung cerah jari. Menulah ukuran. Nah, nu perlu tegitaq etap senuq julu. Kembeq jamaah, karena memang araq taoq saq prioritas harus seneng gara-gara pupuran. Ngerti ndak? Sai teprioritas yang paling utama? Semaman, tedit keluargan tejulu. Bareh dengan lain jaq murian. Paham tak niki? Jadi ndeq tebalaq siq agama jaq. Ndeq tebalaq kakaq. Cuma adeq engkeruan tot koloq, terutama adeq solah ni niat. Para jamaah senamian rahimakumullah. Wah liwat bulan Rabiul. Bulan apa kan Rabiul Awal ya? Bulan apa? Apa kena maulid? Bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bulan apa aran? Bulan Rabiul. Apa kenan bulan Rabiul Awal? Bulan musim semi. Wikan kena musim semi. Lamun musim semi meni. Lamun to Mesir tiang laeq, 5 tahun dah leq Mesir. Empat musim setahun itu. Musim telih 4 bulan, musim panas 4 bulan, musim gugur 2 bulan, musim semi 2 bulan. Deq men wah gugur kering kerontang, lolong kayu tia, wah ndaraq daun. Bahkan bewen doang wah mate. Nggih. Dateng musim semi. Berembe ruan keadaan mun dateng musim semi? Selapuq nirup malik. Saq mula ndaraq suli daun jari besuli, jari beda. Saq mule ndaraq kembang jari bekembang. Ape hikmah Nabi lahir leq bulan Rabiul Awal saq piran? Ternyata adeq bersemi iman takwan dewek sami. Bersemi amal ibadah dewek pelungguh sami. Kaget temaraq niki jamaah. Luar biasa, jarang tegati mauq kumpul. Tetu taoq ndeq? Silaq, wah tepedait bilang jelo dit batur maraq niki. Ticanin te kesempatan wadah taoq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bedait, araq saq jauq senyum, ndeq cara nyumbang. Ndeq cara jauq kepeng. Nyumbang, araq noh nyumbang baruq te. Alhamdulillah. Araq bahkan saq ndeq, termasuk tiang. Rokok doang kantongan dengan HP baruq, nggih. Para jamaah, maraq niki, en jauq kepeng, en ndeq jauq kepeng, ndeq jari masalah. Paham? Saq jari masalah, nih, side inget. Lamun ndeq jauq kepeng, ndeq cara hadir. Apa alasan? Lilang ko. Sangkaq ndeq hadir, lilang ko, ndaraq kejauq kepeng aku jaq siq nyumbang. Tujuan, bahasa Gelondong, ah? Bahasa Gelondong. Jari, tahadir niki ndeq tujuan taharus nyumbang doang nih. Ndeq kanggo salah paham, jamaah. Tujuan te niki tesareng-sareng sambung silah rahimah. Araq telu mele ndawikan. Macem perkare saq santer beleq gati ruan pahalan bagi dewek. Bahkan manfaat neraq leq akhirat. Mele ndawikan niki. Salasum man kunna fihi hasabahullahu hisaban yasira. Araq telu macem panjak neneq eraq. Leq jelo kiamat, leq akhirat, en ticanin timbangan, nggih, en ticanin ruan urusan muraq. Jelap. Mangkin doang mun tengurus KTP atau mun turus apa aran saq sekeqan, KK dan lain sebagainya, mun jelap selesai demen tetawan deh. Bahkan iniq te bejalan. Rembe? Iniq te bejalan. Beng tekeq batur 100, sekarang belah made 50. Pokok naru, apalagi eraq, sai mele jelap selesai urusan kance Allah. Sai mele te? Selapuq nggih. Selapuq nggih. Wa adkhalahul jannah malik. Ndeq cukup urusan jelap selesai, malik bonus ticanin tetame surga. Mele tetawan ndeq?